はい、Today is 2016 June 26 Sunday Service。2016年6月26日の日曜日の礼拝です。We've been talking about One Heart series. Specifically, we're talking about men and women, the oneness in men and women. 特にですね、女性と男性の間で一致を持つということを、一つになることを話してきました。ですね。先週はですね、いかに私たちのマインドセットが、創世記の中の罪の呪いの結果に対して凝り固まっているかというお話をしました。We talked about last week from Genesis how our mindset is bound to the curse after the fall of Adam and Eve ですね。で、それがいかにですね、私たちの国の文化の中に色濃く残っているかということを見ました。So, how deeply rooted in our own cultures too, still now, until now. And there's so many competition mindset, there's so many divisions, and so many, what is it? Loss of a sense of eternity. ですね。永遠感を失ってですね、私たちはもう短い間で自分を喜ばせることを追い求めて、そして分裂主義、それから競争の精神が頭の中に焼き付いているということを話しました。で、今日はですね、ユダヤの文化の中では女性たちはどのように見られていたんでしょうか。またイエス様が来て何をなさったんでしょうかということを話したいと思います。Today I want to share how was it in a Jewish culture back then, also what Jesus has done when he came to in that culture ですね。ユダヤの文化の中では女性はですね、奴隷と同等のセカンドシチズンと見られていました。で、back then, women didn't have any right, just like slaves. So it's similar to slave. They considered a second citizen. それでですね、権利も尊敬も意見も持つことができません。もちろん選挙権もありません。また裁判所で証人となることさえできませんでした。Isn't that surprising? It's surprising, but back then they didn't have rights, they didn't have respect, they didn't have any opinion on things, they don't have the right for vote, and they couldn't be a witness at the court even at the court you can't be a witness. I thought that was wow, interesting. And also no education, obviously. 教育も受けられませんでした。Also, if you go out in a public and talking to men, that's prohibited. 外に出てですね、公の場所で男性と言葉を交わすことはいけませんでした。You couldn't talk to men freely, no. You can't. ね、外で男性と喋ったらいけない。Also, you have to wrap around with veil, and if you unveil, then your husband can divorce you because of it. で、女性はですね、ベールをかぶっていて、公の場でベールを取っちゃったりしたらですね、ご主人から離婚されてしまうというような世界でした。Also, in a religious setting, they couldn't read scroll. They're relegated in the synagogue. They can't sit together with men. 彼ら女性たちはですね、ユダヤ人の街道でもですね、宗教的な場所でもですね、その巻物を読むことを許されません。まあ今でいう聖書ですね。神様の言葉を読むことを許されない。それから街道の中でも隅っこに追いやられて座っている男性のように前に座ってはいけないという状態でした。それから御言葉を引用して喋ってはいけない。Also, you can't quote the Bible.God's word. You can't quote the Bible. Also, you can't pray a prayer. In the morning prayer or the prayer for meal? No, you can't. 食前の祈りはですね、朝の祈りも
できない、それから御言葉を引用して喋ることもできなかったそうですよ。Wow, it was completely under, more than the curse, right? So it goes to extreme, starting curse and go to the extreme. でですね、呪いから始まったとは、罪の結果の呪いから始まったとはいえ、ちょっと究極的な風にどんどんエスカレートしていっているようでしたね。そんな世界にイエス様が生まれてくださったんですね。In that kind of environment, Jesus came. Jesus was born from woman, and Jesus taught. And you have this knowledge and read the Bible, and that's going to fascinate you. そういったバックグラウンドを知りながら聖書を読むとびっくりするんですね。今だったら当たり前のように感じることが、イエス様あなたはそんなことしてくださったんですねっていうふうに思うことができるんです。Now it's kind of, it's obviously normal thing to interact with Kenny-san in a public, but Jesus, back then, in that time, Jesus interacted with women a lot. As you see in the Bible, woman at the well, he had lots of friends of girls. ね、イエス様は女性の友達だっていっぱいいたんですね。弟子たちもいました。さあ見てみましょう。イエス様はそんな世界に来られて何をしたんでしょうか。Jesus is our doctrine. What Jesus done, let's take a look. But remember, Jesus is our doctrine. Right? If you confuse something, go back to the Bible and then see what Jesus did. 私たちの教理はイエス・キリストです。システマティック・テオロジーの本じゃないんですね。神学書じゃないんです。It's not about like some theologian's opinion. Jesus is our doctrine. If you are confused, go back to Bible and then see what Jesus done. もしわからないことがあったら、イエス様がされたこと、イエス様が言われたこと、赤い字で書いてるバイブルがあるんですね。そこを読んだら、イエス様そうやられたんだなということはわかるんですね。We always go back to Jesus. Let's go ahead and open Mark chapter 10, 2-12. マルコの福音書10章のまず 2章から12節を見てみましょうですね。Mark chapter 10, 2-12. マルコの10章2節から12節。するとパリサイ人が身元にやってきて、夫が妻を離別することが許されるかどうかと質問した。イエスを試そうとしたのである。イエスは答えて言われた。モーセはあなた方に何と命じていますか。彼らは言った。モーセは離婚状を書いて妻を離別することを許しました。イエスは言われた。モーセはあなた方の心が堅くななので、この命令をあなた方に書いたのです。しかし創造の初めから神は人を男と女に作られたのです。それゆえ人はその父と母を離れ、二人は一体となるのです。それでもはや二人ではなく一人なのです。こういうわけで人は神が結び合わせたものを引き離してはなりません。家に戻った弟子たちがこの問題についてイエスに尋ねた。そこでイエスは彼らに言われた。誰でも妻を離別して別の女を妻にするなら、前の妻に対して姦淫を犯すのです。妻も夫を離別して別の男に嫁ぐなら姦淫を犯しているのです。And the Pharisees came to him and asked him, Is it lawful for a man to put away his wife? Tempting him. And he answered and said unto them, What did Moses command you? And they said, Moses suffered to write a bill of divorcement and put her away. And Jesus answered and said unto them, For the hardness of your heart he wrote you this precept. But from the beginning of the creation God made them male and female. For this cause shall a man leave his father and mother, and cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. So then they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. And in the house his disciples asked him again of the same matter. And he saith unto them, Whosoever shall put away his wife, and marry another, committeth adultery against her.
And if a woman shall put away her husband and be married to another, she committeth adultery. Amen. So Pharisees came to Jesus as always and then tested him. It's a controversial issue. Let's see how Jesus answers this question, right? パリサイ人がいつものようにですね、イエス様を試そうとしてやってきました。そしてちょっとこの難しい問題についてイエス様がどんなふうに答えるか見てみようじゃないかということで来たんですね。当時の女性はもう一度言いますけれども、男性の所有物のように見なされていました。So back then, the culture was, the woman was man's possession, kind of. So, woman didn't have any right. Woman can't earn any living for themselves, right? Because they're like second citizen. They have no opportunity to make money. で、女性というのは夫がいなければ自分で商売をしてお金を稼ぐこともできない。夫がいなければ生活していくことができないような立場だった。だから新約聖書でやもめたちを教会が養いなさいって言ってるんですね。大事にしなさいよって言ってるんですね。So that's why Bible is saying you have to take care. Church has to. True religion is take care of widows, right? So そういう考え方がありました。そのバックグラウンドで考えてみてください。ですね。Jesus said, Moses allowed you to divorce because your heart was so stubborn, but it wasn't God's intention. That's what Jesus said. イエス様はモーセが離婚を許したのはあなた方の心が堅くなだったからですよ。それは必ずしも神様のお心じゃないんですよということを言いました。で、それからですね、イエス様は人間創造の創世記の記事にまで戻られたんです。先週話しましたよね。We all understand last week's story. そしてイエス様は and Jesus go back all the way to the Genesis to explain why God created human. God created human in male and female. 神様は人間を女性と男性に作られた。女性と男性が立って共に一緒にリーダーとなってこの世を治めるために人間を作った。それは神様の似姿であると書いてあったんですね。So we learned something last week. God created human in male and female, both together, co-leader, co-reign in this earth. Not only man being a leader, but woman also were leader together. That's God's intention. Why? Because that's God's image. God's image is 3 in 1. Our God is 3 in 1. 3 is having a fellowship, loving each other, respect each other, and talk each other, and co-reign as one person. So that's God. We have God's image. If you're man lacking or woman lacking, it's not completion. Completion is men and women together, standing together, reign together, love one another, respect one another. That's the completion design of God. That's God's image. 先週も話しましたけれども、神様が人間を作られたのは女性と男性に作られました。共に立ってこの地を治めるために作られました。それが神様の似姿。神様に似せられた作られたのはこの女性と男性が共に一人の人として立って、そして世界を治めるため、お互いが愛し合って、お互いが尊敬し合って存在して、そして世を共に治めること、これが神様の御心でした。そして私たちが信じている神様に似ているというのはどういうことでしょうか。私たちの神様も3人いて1人なんですね。父なる神様、子なる神様、そして聖霊なる神様、3人が1人です。3つで1人、この3人が互いに愛し合って、互いに尊敬し合って、互いに立て上げ合って、互いに相談し合って一つの働きをしているんですね。3人で1人。 This is God's image. 神様のデザインなんです。これを崩すことができないですね。 So that's why you can't destroy this perfect oneness
God's image. So that's why Jesus going back to Genesis explaining, look, this is the original design. God never intended division, what you're talking about. イエス様は言われているんですね。注意してください。これ二人が一つっていうのが元々の神様のデザインですよ。神様は分裂分派を心から喜んでいる神様じゃない。分裂するために神様がいるんじゃないんだよっていうメッセージを彼らに送ったんですね。Again, because of the curse, because of fall, we have this mindset, competition, division, and loss of eternity. 私たちはですね、罪を犯したその日から呪いが入って、そして私たちは、永遠感を失い、そして、競争心が芽生え、男女内に競争心が芽生え、そして分裂が生まれました。Pharisees is still talking through the mindset of curse. パリサイ人は、この呪いのマインドセットのそのものの見方からイエス様に質問してるんですね。離婚どう思いますかっていうふうに。But Jesus going back to Genesis. No, we're not going to argue with that. But God's design is this. We can't miss God's design. We can't argue with God. 私たちは神様のデザインを無視して物事を論議することはできないんですね。Oneness。それですね、次に再婚の話が書いてありますけれども、We're not talking about some churches picking up only this line and saying, oh, you're remarried, you're committing adultery. Some churches said that, but we don't do it, okay? ある教会ですね、この一行だけを抜き取ってですね、再婚はですね、姦淫の罪だから再婚してはいけませんっていう教会もあるんですけれども、We don't do that. Don't forget the context, right? ですからこの文脈を忘れて解釈しないように。イエス様だってモーセはあなた方の心が堅くなだから離婚を許したんだよって言っています。Jesus is not saying do not divorce divorce. No, he's not saying do not divorce for cheating on you all the time. Jesus is not saying that. But He's saying original design is this: men and women together work together after Jesus. ですね。イエス様はですね、ここだけを取って解釈しない私たち気をつけないと。イエス様はドメスティックバイオレンスがあるような場合にですね、離婚していけないとか言ってないんですね。それともですね、いつもですね浮気をする相手と常に一緒にいなさいとも言っていないんですね。この聖書の違う箇所にはですね、パウロがそのことについてもちゃんと説明しています。In the different book, Paul was explaining those things. What kind of situation you can divorce and then you can't. Those things are in the Bible. We talk about that later. We're not talking specifically about this, but probably people are questioning right now in your mind. So I'm a little bit, we're sharing that, butですね、でもね、どうしてイエス様は離婚して次の人と結婚したら姦淫の罪を犯してるっていうふうなことを言ったんでしょうか。This is profound, everybody. But why Jesus is mentioning remarrying is adultery? Because there's spiritual covenant between man and woman. 女性と男性の間には霊的な契約があります。We all exchange vows, right? When you marry. I don't know in Japan, but we do in states like Western style. That's very important. You can't miss that. 私たちはみんなですね、誓いの言葉を交わして結婚の契約に入ります。日本では紙切れ1枚にサインして反抗したら結婚できるんですが、アメリカでは誓いの言葉を交わさないといけません。That's very important. That's marriage. But not only that, to become one means to have in a sexual relationship makes your soul and spirit and body one.
結婚っていうのはですね、ただ誓いを交わすだけではないんですね。2人が性的な関係を持って身も心も霊も全て一つになるんです。文字通り神様が意図された通りの一つになるんですね。So that's God's design. That's how God made it us become one through sexual relationship. 性的な関係によって一つになるというのは神様のデザインなんです。これとっても大事なことなんですね。So that's why Jesus saying, so it's very easy. I don't like you anymore. I'm going to divorce you. That's very easy. But remember, you were one with this person, and if you marry the other person, then you're going to be one with the other person again. So ですからイエス様が言われているのはですね、完全な一体化が一つできていて、もう簡単な理由で別れるって言って違う人と結婚する。またこっちの人と一つになるでしょ。ややこしくなります。And the other Bible says, if you become one with, have sexual relationship with, with a prostitute, your spirit become one with them. But if you have relationship with the Lord, you become one spirit with the Lord. The other Bible says. 他の聖書の箇所にこのように書いてある。あなたは友情と交われば一つ体となります。体となります。けれども神様と交わったら一つ霊となるように、それと同じでしょっていうことを書いてありますね。So we have in this culture, we're so easy to have sexual relationship with many people, but we have to be aware that's the covenant you're making. That's covenant. この時代ですから言いますけれども、ついでに言いますけれども、性的な関係というのはただ単に体の問題じゃないんですね。霊の問題です。So it's spiritual issue. It's a spiritual covenant that you're having, not about your body, but your spirit.Spiritual oneness. You're bringing oneness with this person spiritually. ですからですね、体の問題を話しますけれど、体の問題だけではなくて、その人と一体化すれば霊が一体になるということなんですね。What does that mean? That means all the baggage behind this person, spiritual baggage behind this person comes into me, and you have to own that baggage too.And spiritually, that's happening to you. ですからどういうことが起こるかというと、相手の人が持っていた全部世代にわたる全ての霊的なものがあなたのものになる。あなたの体の霊の中に入ってくる、体の中に入ってくるあなたの一部になるということなんですね。It requires some responsibility, right? ね。すごい責任を伴うことだっていうのは私たち気づいてないんですね、現代に生きる者たちは。We do not aware that huge responsibility is required. We don't know about this. But Jesus saying, that's why Jesus saying, do not easily divorce and remarry many people. Do not do that. Because that's spiritual oneness happening over and over. You're taking over other people's entire generational life into yourself.イエス様はですから言ってるんですね。軽々しく離婚していろんな人と付き合っていけませんよ。あなたの体にいろんなもの入ってくるんですよ。という意味が背景にあるんですね。ですからそういうことを言っているんです。でも in Jesus, all the shames and sin can be washed away, right? So there's a specific prayer I can go through with you if you guys have a problem like that.でもですね、この教会ではバンデージブレイキングをやっていますけれども、もしそのようなね問題があるならばですね、ぜひ一緒に祈りたいと思います。イエス様は私たちの恥と私たちの罪を必ずきれいに取り去ってくださる方です。もしあなたが心から悔い改めるなら、あなたがそのことの大きさに気づくなら、神様は必ずそれをきれいにしてくださる方なんですね。ですからそういうお祈りをすることができます。でもししないんだったらですね、多分こういう気持ちがすると思います。なんか私の中で
普通自分のパーソナリティと合わないような怒りが込み上げてくるとかですね、私今までそういう人じゃなかったのになんかこんな気持ちがする。もうそうなるともしかしたらそういうソウル体の状態が関係してるかもしれません。 So sometimes if you feel like, oh, I don't think like this, but I don't know why I think like this. I have, strange anger coming up at me. I don't usually have anger like this. Then probably it's coming from some direction coming inside of you. So we can break that too. So ちょっと脱線しましたけれども、I went all over. I'm sorry, but I had to explain to you. If you want to have a question, come to me. I can talk more about that. I thought this is very important. もしもですね、質問があったら後でまた来てください。So, what Jesus done here was, Jesus was raising this woman's position to equal with man here. Woman was considered as possession back then, but Jesus saying, without woman, there's no human. Jesus raised woman to the same with men. イエス様がここでなされたのはこういうことなんです。当時女性は男性の持ち物だと、所有物だと思われていましたけれども、神様の御心を語ることによってイエス様は女性の立場をぐっと男性と同じ位置まで引き上げてくださったんです。神様のデザインを語ることによってイエス様はそうされました。What else Jesus did? Luke chapter 13, 10 to 11. 他にイエス様がされたことはどういうことでしょうか。ルカの福音書13章にこのような記事があります。Jesus healed woman on Sabbath. イエス様は女性を安息日に治されました。He healed woman on Sabbath. This woman was bent. She couldn't be straight because of evil spirit, says the Bible. 悪霊によって腰が曲がっている女性がいたというふうに聖書は書いています。長い間この女性を患っていました。そしてイエス様は癒されました。And Jesus healed her, and he called her the daughter of Abraham.That's what Jesus said. イエス様は彼女のことをアブラハムの娘なのですからっていうふうに呼んだんです。This is very controversial back that time. この時にですね、これはとても疑問を呼ぶ言葉となりました。なぜならばですね、先ほども話していたように宗教界では女性は追いやられていた。女性は聖書を読むことも許されてなかったですね。で、アブラハムの息子っていうふうにいう言葉はよく使われていたそうです。Back then, people were using the word, the son of Abraham. If you have a faith, then son of Abraham, that word was used commonly. Probably the meaning is similar to we're child of God.私たちは神の子ですという言い方をしますけれども、そのような言い方でしょうね。信仰を持っている人に対して Son of Abraham というような言い方をしました。But Jesus was saying to her on purpose, daughter of Abraham. He raised her position up here to nothing, from nothing. イエス・キリストは彼女をこの人もアブラハムの娘なのですからということによって彼女の信仰を認めて、そして彼女の地位を何もないところからブワーッと引き上げたんです。Jesus said, this woman is daughter of Abraham also.彼女もまたアブラハムの娘なのですからという言い方をされました。Jesus is good, isn't he? This is our doctrine. これは私たちの教理です。Number 3, Jesus taught woman too. イエス様は女性をも教えられましたですね。And back then in a synagogue, women were relegated to the corner. 女性たちは隅の方に追いやられていましたけれども、男性と一緒に座ることも許されませんでした。Women couldn't sit together with men either. And Jesus taught at the synagogue too, but he left synagogue early time, right?
イエス様はシナゴーグで街道で教えられましたけれども、ね、スクロールを読んでみんなをびっくりさせたりしましたけれども、早い時期にイエス様はですね、街道で教えるのをやめているんですね。聖書を読むと。どこに行ったんでしょうか、ジーザスは。Where Jesus went, he left synagogue. Jesus went to the lake. Jesus went to the mountain. Jesus went to the field. Jesus went to somebody's homes. And in that crowd, there are so many women and children too. イエス様はですね、その街道を去られて、宗教的なそのシステムから去られて、広場で話しました。湖で話しました。湖の上の船から話したりしました。また人々の家に行って話しました。そこにはいつも会士の中には女性たちがたくさんいて、子供たちがいました。イエス様は女性たちに教えました。That's amazing. Back then nobody taught women, but Jesus taught women. Matter of fact, remember, Mary sat by Jesus' feet listening to his stories. Remember? イエス様はベタニアで話されている時の記事が載っていますけれども、マリアはイエス様のもう足元に座って話に聞き入っていたって聖書書いてありますね。In a synagogue, women have to be sat all the way back in a corner, but in home, she was at the rabbi's feet. Jesus didn't mind it. 宗教的なセッティングの中では、街道の中では女性たちは隅に追いやられていたけども、イエス様はマリアが足元に座ってても全然気にしなかったんです。むしろ喜びました。だからこのままにしておいてあげてってイエス様はマルタに言いましたね。Jesus even said to Martha, "Oh, don't bother her. Let her just sit down and keep listening to me, okay? We share the chores later." That's what Jesus said. イエス様はたくさんの女性を教えましたね。Jesus even had a woman disciples too.We didn't know, but some historians says there's a 7 deacons, woman deacons too. He raised women leaders already back that time. 昔ですね、この聖書にははっきり書かれてないんですけども、イエス様は女性の弟子たち、しっかりした弟子たちがいて、7人のもうしっかりしたリーダーを育てていたそうですね。It's amazing. Cutting edge.Our Jesus is cutting edge. 私たちのイエス様はですね、最先端を言っている、神学的に最先端を言っている神様ですよね。で、またサマリアの女に直接礼拝とは何かを教えました。Jesus speak to Samaritan woman in the public, and he led her to salvation, and he was explaining what the true worship is like to her.In person, he taught her. And he was teaching what resurrection to Martha. イエス様はですね、サマリアの女性に話しかけて、井戸のところで話しかけて、そして彼女を救いに導いただけじゃなくて、礼拝というのはこういうものなんだよということを直接1対1で教えました。またマルタに対しても、よみがえりということはこういうことなんだよって1対1で個人的に教えました。Back then,No rabbi would do that. 当時のね、先生と呼ばれている人たちは男性しか取らなかった。女性を1対1でイエス様は教えたんですね。Number 4, Jesus chose a woman as a witness. イエス様は女性をですね、証人として選ばれました。Remember, woman couldn't stand at the court as a witness.女性はですね、裁判所で証人となることは許されていませんでした。女性の話すことは取るに足らないと思われていたからです。Because woman's position is so low, second citizen, so men can't believe woman. But Jesus, after resurrection, Jesus met woman first and told her, go Galilee and tell all the disciples
and I'm resurrected, can you tell them? Can you be witness to me? That's what Jesus said. イエス様はよみがえられて初めての朝に女性に会いました。そして言いました。急いでガラリアに行って私がよみがえったことを伝えてください。証人となってみんなに証ししてくださいって言いました。弟子たち、男の弟子たちに伝えなさいって言いました。And what happened? そして何が起こったでしょうか。Sure enough, woman ran to the disciple. 大変です、大変です。Miracle happened. I met Jesus. Jesus resurrected. And some disciples didn't really care about that. Oh, woman, right? そうですね。急いで行って弟子たちに知らせるんです。私イエス様に会ったんです。イエス様がよみがえったんです。どうしましょう。イエス様が伝えてくださいって言ったから来たんですって言ってですね、何が起こったでしょうか。ですね、全員がその言葉を信じたわけじゃなかったんですね。なぜなら彼女は女性だったから。女性は商人になれなかったんね、その当時。But Jesus puts things upside down, didn't he? イエス様は物事をもうひっくり返しましたね。女性に出会って弟子たちに伝えてきてって商人になってよって言いました。Woman can preach the good gospel, right? 女性だってイエス様の素晴らしい証人となって良い知らせを伝えることができるんじゃないですか。 Woman can preach for sure. 女性だって神様のメッセージを語ることができるんじゃないでしょうか。 Jesus did that. Jesus let them do it. イエス様はそれをされたんですね。 Also number 5、 割礼からバプテスマに変わりました。Jesus came and religious structure changed. Proclamation that I'm a believer used to back in the Old Testament they did the circumcision. But now men and women can baptize with the water like Natsuko-san did like a few months ago. I am a believer. You can do that. Anybody can do that. Even the children can do that. I am openly share my faith. I am a Christian. I'm a believer in a soaking in water and come back and say I'm a Christian. We can all do that. But back then, only men go through circumcision and saying I'll be a Christian. I'll be set aside for the Lord. ですね。当時はですね、でも昔はですね、男性は割礼というのを受けて、男性がですね割礼を受けて、そして、聖器の一部を切り取って、そして自分は神様のものです、私は信者となりますということを表しました。まだですね、使徒の働きでもその論議について書かれているところがあります。You can see the book of Acts talking about it, controversial thing, whether you have to do it or not.But now, through Jesus, men and women can proclaim. You can receive faith through baptism with the water. And even Jesus will dunk in your spirit too. イエス様はですね、水のバプテスマだけじゃなくて、聖霊のバプテスマだって、霊のバプテスマだって私たちに授けることができるんですね。すごい変化です。It's a huge difference what Jesus brought to us. 大きな変化がありました。Remember, Jesus is our doctrine. イエス様が私たちの教理です。イエス様がどんなに女性を愛して女性を尊敬していたか思い出しましょう。We want to remember how Jesus loved woman and respect woman and liberated woman. 女性たちを自由にしたかということを覚えておきたいと思います。来週はですね、じゃあどうして教会の文化の中にちょっと男尊女卑のようなことが残っているのかっていうことをお話ししたいと思います。And following week, I'm going to open the Bible, like controversial scriptures in the Bible, why Paul was saying woman should be silent.
Things like that. Obey your husband. Things like that. I'm going to explain a little bit about that. More about that. Square things away so we can have sound understanding of God's Word. 私たちはですね、よく勘違いして取られている箇所、難しいと言われている聖書の箇所、女性に関する箇所を、解き明かしていきたいと思います。それではお祈りしましょう。Let's